Pedro Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Umalliq Pedro Willkapasa paypaq hamut'ayninpiqa karqanmin kay españolkunaman qhipaman kutirichiyta nispa. Ichaqa payqa hatun kallpawanmi chhaqay tukuy sultarunkunawan ñawpaqman puriykusharqanku. Qaqllata José del Valle payqa achkha sultarukunawan kuska qayllachallamushallarqankutaq. Iskayninku kay hatun awqanakuypi uya uyapura tupaykunankupaq. Unay pachamanta haqay kundurkuyu chiqariqpi awqanakuy tukuchapuspañataq mari kinsamanmi kay soldarokunaqa t'aqanakapusqanku, hinaspataq uraqamusharqanku huñulla. Chay qhipamantaqa español soldarokunaqa del Valle nisqapiwan Azángaro llaqtamanmi risharqanku. ¡General del Valle! ¡Ingrese! ¡Hay peligro en el pueblo! ¡Todos los indios se han retirado! ¡Venga! Azángaro llaqtaqa ch'usaqmi kapusqa. Manam pipas kapusqachu chay llaqtapiqa. Ichaqa kay wayqinchis Pedro Vilcapasam ch'usaqmanraq chay español runakunamanqa tukurquchipusqa. Chay chiqanaqpiqa sapallan qunqasqa wikch'usqa wataykusqa Diego Choquehuanca waqasharqan. Watay wasi ukhupi wikch'urayashkan chiripas chiri llij ch'arkillaña uyapis t'uqu. Hayk'allan kaymanta lluqsisaq. Hayk'allan pillan kaymanta urquwanqa. Kay tukuy unayña kaypi tiyani. K'anupis k'anullaña. Picha awqanakuypipis atipashan. Imatapas yachanichu. ¡Soldados! ¡Entren a esas casas! ¡Abran la puerta! A ver, abran la puerta de la cárcel. ¿Hay alguien? Noqa wiraqocha. Noqan kaypi kashani. Noqan kaypi kashani wiraqocha. ¿Quién eres? Noqa kani wiraqocha Diego Choquehuanca. Cacique Azángaro llaqtamantan kani. A usted no lo mataron los indios. El pueblo fue abandonado por los españoles. Arí, wiraqocha. Arí, noqallan kaypi kashani. Ichaqa, haqay indio Pedro Willkapasa. Noqataqa pampachawanmin imaraykuchus sobrinay Manuelawanmin casaran chayrayku. Ay, chayrayku Ya, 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 ya. kaypi sapallay kashani. Yaraqaymanta wañunaypaqmi ajinata wisch'uwanku wiraqocha. José del Vallemanqa usqhayllatañan willarqamusqanku runankunaqa. Haqay Villa de Puno muyurisqan chayqa hark'aykusqa kasqa kay ayllu amasikunawan. Hinallataq chaqay Alto Perú nisqamanta hamusqanku awqanakuq runakunaqa. Qaqllataq kay Diego Tupac Amaruq runankunawan. Tukuypas qhichwa runakunaqa hinallataq aymara runakunapas Puno llaqtamanqa muyirqapusqanku. Quedas libre. Ay, Dios. Organiza a la gente para derrotar a Pedro Vilcapasa. Ya, wiraqocha, Dios para De acuerdo. puni, Dios para sunki wiraqochay. Kunitan pachan risaq ayllumanta ayllu hinaspan runayta tukuy runatan huñumusaq hinaspa hatarisunchis wiraqocha. uyarispam kay José del Valle nisqaqa usqhayllatañam Azángaro llaqtamanta chayqa lluqsirqanpuyta qallarin haqay Puno llaqta laruman. ¡Soldados! ¡Sí, señor! ¡Con dirección a la villa de Puno! ¡Marchen! Pukina qanqari nisqa urqu tarikurqami huk liwa Azángaro llaqtamanta. Chaypiqa wayqinchis Pedro Vilcapasa yaqapas kinsa pachak soldarukunawan kuskan suyaykamushkarqanku kay José del Valle nisqaman. Wayqiykuna, nillaykichischu. Españolkuna hamunqa hinaqa mayu wayq'ullantapunin wichamunqa. Chayllantapunin kayman chamuyta munanqaku. Aswanpas qhawasunchis wayqiykuna yuyaychakusunchis. Wayqikuna, hinallataq mayqinchus ñawpaqta chayamunqa ñawpaq hamuq españoltaqa umanpi warak'aspan apaqankichis. Chayta rikuspanqa wakin español walananpaq. Hinallataq wayqikuna lumata wichamushanqa hinaqa chaqay urqumantaqa kachaykuychis rumisinkuta. Hatuchachaq rumikuna kashan muntusqa anchiwan kachaykuychis pacha. Kawsachu Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachu! Wañuchun qarakuna! ¡Wañuchun! Wayqikuna chayña wichamushasqa. Ya llapan k'arik wayqikunaman willaychis. Rumita tanqaykuyachis. Ahinatam kay españolkunaqa purishkanku. Así asilla. Tukuypas kay Puno laruma hamushkanku. Achka caballo sillayuq. Wakinkunataq chakimanta. Chawpipitaq marichayqa ayllu wamasikunata aysamushkanku. Qhipapitaq marichayqa caballokuna aysamushkallantaq kay hatun cañonkunata. Wiraqucha José del Valle! Yuyaywan purisunchis imaraykuchus chaqay indio Pedro Vilcapasaqa chay chaymantan suyamashasunman. Ichaqa paykunaqa manam yacharqankuchu kay Pedro Vilcapasa hinataq achka soldarunkunawanqa urqu kinraymantan suyarqamushkanku. Wayqikuna! Huk, iskay, kinsa, disparen! Pedro Vilcapasa hinallataq soldarunkunawanqa supaytaraqmin maqanakuyta qallarinku. Warak'awan warak'aspa, rumikunawan chuqaspa. Españolkunaqa uray laruman chinkaykushkarqanku, wakinkunaqa mayu chaqaman pawaykusharqanku. Chay larupiqa kallasqankutaqmin wakin wamasikunaqa. Chaymantaqa kutirichimullarqankutaq kay españolkunamanqa. ¡Nos atacan los indios! ¡Escóndanse debajo de la roca! ¡Salimos por debajo y nos tiramos para el río del otro lado! Rumiqa ñiq chikchihinaraqmi wichay waraymantaraq chayaykamushkarqan warak'aykamuspa. Hap'iychis lasiy chay españolta! Chayllapiña qinchis Pedro Vilcapasa yana kawallunta sillaykukuspa warak'anta makinpi aysarikuspa españolkunamanqa supaytaraqmin piturikurqan. Phawaychis, phawaychis, chakumuychis! Chay españolta sipi! ¡Ya, Timoteo! ¡Cornelio! ¡Hapi chay españolta! Chaypi españolkunaqa wichay waraytaraq liqch'iqirparirqan huk sallqa uywakuna hina. Hinatam chayqa wayqinchis Pedro Vilcapasaqa ch'usaqmanraq tukurquchipurqan chay españolkunamanqa. No hay duda que estos indios ya no son ovejas mansas. Ahora con Pedro Vilcapasa son bien salvajes. José del Valle nisqa runaqa lliw manchasqapis manchasqa kharkhatillaspaña. Chaypin payqa hamut'arirqan Kay ayllu wamasikunaqa ancha supaytaraqmi yachasqanku maqanakuyta, awqanakuyta ch'usaqman tukuchiyta nispa. Wayqikuna! Vamos. Wayqikuna! Manan pipis kallpanchistaqa yayayta atinqachu. Manataqmi ñuq españolpas kay makinchismantaqa ayqinqachu. Hapimuychis! Hapimuychis! Hinaspataq kay hatun awqanakuy ukhumantaqa pasarqa kapusqa huk hayk'a sultarukunawan. Kay ayllu wamasikunaqa qunqaymanta, unaymanta kutirimuspallataq paytaqa tupachisqanku. ¡Ay! ¡Me han dado con una piedra! ¡Oh, corran, corran! ¡Tenemos que llegar a Puno para salvarnos! ¡Ay, ay! ¿Cómo es posible? De 17.000 soldados que partí de Cusco, ahora ya no tengo ni 5.000. ¡Qué vergüenza! ¿Qué dirán mis jefes? ¡Ay! ¡Ay, no puede ser! ¡Españolkuna! ¡Amaña qharichakuychischu! ¡Tatilaychisña! ¡Ari! Ichaqa payqa huk hayk'a sultanunkunawan Puno chiqaniqta payqa chinkampun q'ushñi ukhupiraq. ¡Amaña qharihina kaychischu! ¡Wañuchunku! ¡Españolkuna! Wayqikuna, wayqikuna, amaña maqanakuychischu, hina kachun. Andrés wayna hamushan. Imatacha munan waq Imacha runakunata kayantaq? Hina kachun, wayqi. Imanintaqri? Andrés, iman kashan? Imaninmi chaqay umalliq Wayqi Diego? Pedro ratullan hamushani khaynata noqata noqatapas maqaykampanku aswanpis tapuyku hamushani wayqi. Imataqri? Llakiyniraychu manachari? Mana wayqi, tiyuy Diego encargaman José del Valles kamachikamun Villa y Puno Cusco laduman ripunqa nispa. Hinataqsi manas José del Valleta pitapis fastidiashunñachu imanashunpasñachu. Chaymantari imakunatawan nin? Imanantaq chay Diego Tupac Amaru? Imanantaq yaw? Sumaq runapuni tiyuy Diegoqa, Paymi nin imaynatataq sipirparishunman chay pobre runakunata aswanpis hina ripuchun Cusco laduman nispan nin. Hinarayku pirikunari imaynatataq chikari llalliytari taripasunchis. Maqanakuypiqa ahinatayari taripasunchis llallinakuytaqa sipispanchis. Paykunari nuqanchista manchashawanchischu sipiytaqa manamari. Kunanri imanasuntaq. Nuqaqa q'alantacha tukuchamunqaku nirqanimari. Noqaykupis yasta Villa de Punomantaqa ayqinpuykuñan. Tiyuymi nin Imaraykupi? Paykunas pampachawasunman. Españolkunas pampachawasunman. Imayna? Manachuna allinchu chay? Nispan tiyuy nimuwan. Imanasunmantaq wayqiy Pedro? Imaynataq chayri rimashankichu parlashankichu? Imaynataq españolkunari pampachawashwan? Aswanpas chaytaqa rimarishanku. Nuqanchis hap'inawanchispaqchari. Ari, ari. Chay iskay uyakunari chaytari rimashanwan. Imatataq yaw Andrés qanri chaytari umaykiman churashanki. Manan nuqapaqqa chayqa chikanpis allinchu. Chay wayqi. Ahnata kamachikamun kay inkanchis Tupac Amaru. Imanasuntaq kunanri? Ripullasaqna wayqi. Imanisaqtaq tiyuytari kunanri? Yaw Andrés, manan nuqaqa yachaytaqa munanichu chaykunataqa imatapas. Manan uyariyta munanichu. Manan nuqaqa hayk'aqpas pimanpis qunqurikusaqchu. Nitaqmi pampachayta mañasaqchu. Imaraykuchus tawantinsuyu mashkhayninchisqa hasta wañunanchiskama mashkhaymi wayqi. Entonces, Kunan wañuypis q'ay wañuypis nuqanchispaqqa ch'ullallan. Ahinatacha nisaq entonces tiyuyta. Aqnata nimi wayqi. Ripullasaqña wayqi. Ripullayña. Risaq. Manan yachayta munanchu Pedroqa ni. Ya wayqi risaq. Awqanakuy qhipamantaqa kusisqallañan paykunaqa sayashkarqanku, wakinkunataq tiyashkarqanku. Manuela hinallataq Pedro Wiraquchawanqa urqularu kinraylarumanmi rinku, chaypitaq kukata kullishkanku. Imaninmi mamacha? Imaninmi? Ay, maypin mamacha uman chaqay Diego Tupac Amaruq uman maypin uman patapichu tiyashan. Umanta q'ipishanchu imata imapin yuyaynin. Chayta nuqapis nini. Imaynataq Imanantaq españolmanri iñishwan? Imaynan españolta pampachay niwashwan? Ari. Nishwanchis mana punin allinchu chikanpis chayqa mamacha. Chay manapuni allinchu ari. Manapuni nuqanchiskunaqa ña kay guerrataqa qallarinchisña riki. Hinaqa p'uchukayman chananchis riki. Manapuni qhipaman qhiparasunmanchu. Astawanpis atipashanchis paykunamanqa. Atipashanchis. Paykuna astawanpis mana maypi kasqanta yachankuchu ari. Ay mamacha. Ari. Aswanpas nuqaqa manan hayk'aqpas hayk'aqpis chaninpaqqa chaqay españolkunataqa hap'isaqchu. Chayta nuqapis nini. Ari. Pampachasaykiku nispas nispas nin. Qampaq chay q'utukuy ahinallanmanta nuqanchistaqa q'utuyta Ari munashawanchis. mana chaykunapi iñisunmanchu, Mana, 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 Mana manapuni. punicha kuraqninmantaqa lluqsinmanchu. Mana khaynachu karqan José Gabriel Condorcanquiqa. Mana ari. Mana kuraq kaq Tupaq Amaruqa khaynachu karqan. Kay sullk'anaqtataq kay hina kaq kasqa. Ajá. Ay papay, amaña kuliraychu ari. Ay mamacha manan mikhuypis chaywanñachu. Kukapitallañachu nan kawsasaq maytaq Ari ch'uspay. maytaq ch'uspaykiri. Kay kukallatapis na akhullikuy. Akhullikusun ari. Qam sallpaykuy ari nuqallanchu riki. Ari misk'itachu akhullikusun imaynachari imaynachi kanqa mayraq kashan ari. Ari mamacha. Ari imaynata akhullikushanki. Aswanpas mana nuqanchisqa llallchikusunchu. Amaña kulirankichu ari ya. Amaña kuliranki. Wayqikuna ojalá hap'iramunman lluthuta wisk'achata riki. Ari. Ay wayqa qamsa akulliriki kay wayqinchis sapallan chaypi kashasqa. Akulliriki Ay, wayqa. yaraqaymantan kashanku ari. Ari wayqa. Ahinatan paykunaqa rimanakuypi kasharqanku. Hinallataq samaypi. Tukuypas kusisqa, wakinkunataq llakisqa, imaraykuchus warminkuta chinkachirqanku, wakinkunataq kasqan sullk'akuraqninkuta chinkachinku. José del Valle, payqa Puno llaqtaman yaqapas 3,000 phasmi sultarukunallawan chayaykushkan. Maypichus chayqa Pedro Vilcapaza hatun yuyayninqa hunt'akapusqami. Hinaspataq ch'isiyaykuyña. May tutayaykapuyña kashkanku. Paykunaqa qasqanpi llapan kay sultarukunantin qhipakapunku. Imaraykuchus k'irisqakunaman walapis phakan ukhupiraq kashan wakinkunapaqqa. Chaykunata hampishkanku. Hinallataq españolkunataq mari pasarqakapunku. Lliw q'ala chinkarqapunku. Hina wañusqa runankunata hinallataq k'irisqa runankunatan wikch'uspa pasakapunku. Mayqinkunachus kallpayuq kallpayuqlan chinkarqapurqanku. Hinaspaqa Pedro Vilcapaza hinallataq wak waynakunawanmi tukuymanta p'ampayapunku huk hatun t'uquta t'uqurquspa. Chaypin tukuymanta waqarikuspa hinallataq maymaypiqa chiqnikuspa p'ampayapunku. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.